derniers préparatifs pour le jour J prévu pour le jeudi 7 novembre bat son plein actuellement. Et l'Alliance Mauricien redouble d'efforts afin d'être fin prêt pour ce jour fatidique et aussi pour mettre toutes les conditions dans son camp. C'est ainsi que lundi soir, l'Alliance Mauricien a organisé un congrès dans la circonscription numéro 2, dans la cour de l'école Guy Rozemont à Tranquebar, Port-Louis. Les orateurs ont pu passer leur message, l'ambiance était au rendez-vous, en bref, une ambiance de fête. Il y avait une bonne foule. Soulignons que Sylvio Tang, qui a délaissé les rangs du Parti travailliste, est rejoint par Odi Travailleur, qui a aussi quitté le bateau rouge, joindre au MSM. Et les observateurs ont été unanimes. Plusieurs activistes rouges ont suivi Sylvio Tang dans sa démarche. Du coup, les oranges sont révigorés avec ces renforts. Lekip Zouber Djoumai, Shakila Jangir e Abdullah Hussein, ki zot pou dir sa trwa kandida la? Tranquebar la pou donn zot trwa lakrwa kare kare. Vote Blok, bann kamarad! Nou bizin gete enn gouvernman ki pou fer makarena, pou dan kanpman, ar fami dimoun, ou enn dimoun ki nob ar so madam, kot li ale, ar so fami, ar so bann zanfan, nou bizin kapav swazir. 5 an, bann boug la, elektora, sorry lexpresion, nou ti gagn ti koutpie depi nimero 5. Pourtan, li ti Premie Minis, pourtan, li ti enn lider enn alians, kouma nou dir, le pli vie parti di pei. Realiz ou, limem li ti dan karo kann, me 5 an ou'nn pase. 5 an, eski li ena enn plan B pou ou? Apart enn mwa eleksion deklare, li dir ou koumsa, li ena plan pou ou. Kone ki ete sa? Li ete kouma dir enn ti desinater, konn enn ti plan lakaz. La, lavey eleksion, li pou dir ou li enn arsitek. Li enn arsitek, ou swiv li, mont ou lakaz ou. Kouma dir koze, enn ti siklonn vini, tou kraze. Pa fer sa erer la. Saki Dokter Ramgoolam inn aport ou? Nanye, nanye pa bon aport pou li. Antouka, reflesi bien avan pran enn vot al met dan lopozision. Bann kamarad, enn depite lopozision pa kapav fer nanye pou zot. Enn depite lopozision zis poz kestion, apre li al dormi so lakaz. Li pena okenn pouvwar. Pouvwar, se lexanp, se Madam Roubina Jadoo ti depite isi. Inn ranz kanal, inn koltar sime, inn fer drin. Boukou travay inn fer. E si ou ti ena trwa, Madam Roubina Jadoo, avek enn sel garson pou ba ou. Si ou ti ena trwa depite dan gouvernman, kouma dir trwa, Madam Roubina Jadoo, Misie Jadoo sourir. Si nou ti ena trwa depite gouvernman, ki kantite travay plis nou ti pou fer? Se pou sa mo dir zot bann kamarad, pa fer erer ar nou. Donn nou trwa lakrwa, donn nou trwa lavwa pou defann zot dan parlman. Kan nou pe dibout la devan zot, dan de zour kanpagn, trwaziem zour, zedi, nou pe al vote, nou ena pou fer enn swa. Li enn swa extrememan inportan. Parski zedi, kan nou al vote, nou pou al deside dan ki lame nou pou met destine nou pei. Me pa zis destine nou pei ki an ze. Destine sa bann zanfan ki avek nou seswar isi. Destine bann zenes ki la. Destine nou bann gran dimoun. Ki lavenir ki ena pou sa lepep de Moris la. E osi, ki devlopman, ki vizion ki pou ena dan ou kartie kom proze de devlopman. Reflesi enn tigit pou zot. Si to pe gagn gouvernman, to pe gagn, to pe vinn Premie Minis, to pe ranport laviktwar o zeleksion, abe to bizin pe eli dan nimero 5. Me si to pa sir eli dan nimero 5, to al kasiet twa dan nimero 10. Me poz ou lakestion pou zot. Eski Travayis pe ranport eleksion? Labonn nouvel, seki nou pe dir ou, nou pe anons ou, ou'nn vini an fami, ou pe ekout nou mesaz. Le 8 novam, kan nou pou kas bwat o nivo nasional, se enn gran viktwar, enn viktwar ekrazant de sa lalians MSM, ML de Pravind Jugnauth. Pravind Jugnauth pou nou prosin Premie Minis.